মন্ত্রী বখরক নরেন্দ্র মোদী ফার্সালো শাকনি কেন্দ্র বারাণসীও থাঙ্গাই পুইলাবन हांखर नायकनाय रक bai achuklemung khlaike মন্ত্রী বখরক achuklemung phai manjak phaike পুলিশ কমিশনার বারাণসীনি हांखर नायकलानि logi एडमिनिस्ट्रेशन थाइनि नायकनाय रक achuklemung pati thangmani khoroksa sikli burino rompremani khlaimani kok saka patimung khnawi rompremani khwlainai patimung bai gdal jangnai rokno satugmwng ni bagui gosimwng rwkha মন্ত্রী বখরক নরেন্দ্র মোদী abri logi abo hai patimung phaitongne salroga patiyatui yapri nahana bagui gosimwng rwkha মন্ত্রী বখরক নরেন্দ্র মোদী satai klaio lai thanai 3 April ni salmarini simi kmajak tongmani asikli koksilchamung kasaka asikli ni khoroksa baya bono kaisa baro tlangai thangka aro tebo khorokni khorokta baya phai sokpaikha asikli burini koksilchamung borok juice bai chuak miliriwi rwkha aboni ulo sigra amjayo kaini kaitham hotelo talangai salsini romoi 23 jana milibui asikli burino rompreka patimung bai gadaljak 23 jana ni bisingo police tabuk sukjora 9 jana no romkha মন্ত্রী বখরক নরেন্দ্র মোদী gosimwng mane বারাণসীনি lukurok tongthlaijak bureau report kwrak